Delegasaun husi nasaun 13 to'o ona iha Dili, hodi partisipa enkontru ministeriál G7 Plus. Delegasaun husi membru G7 Plus hamutuk 13 to'o ona iha Dili, Timor-Leste, hodi partisipa enkontru ministeriál ba dala neen husi loron 11 to'o loron 12 fulan Abríl tinan ne'e, iha Sentru Konvensoens Dili, no nasaun neen mak la partisipa. Iha enkontru ministeriál durante loron rua ne'e, atu avalia organizasaun ne'e ninia atinjimentu durante tinan 15 nia laran, define mós estratéjia bazeia ba misaun no komitmentu prinsipál G7 Plus, halo advokasia kona-ba harii pás, harii Estadu hodi hakat sai husi frajilidade ba reziliénsia. Enkontru ne'e mós sei hamosu komunikadu ida ne'ebé sai hanesan matadalan atu bele gia servisu G7 Plus nian, no pontus importante husi dokumentu ne'e sei deklara nasaun membru iha komitmentu fó solidariedade ba komunidade internasionál ne'ebé mak terus hela ba funu, agresaun, dezastre naturais, no mós reafirma atu fó apoiu ba iha prosesu harii pás, halo mediasaun no rekonsiliasaun. Aleinde ne'e, sei ko'alia mós kona-ba haforsa G7 Plus liuhusi konsolida ho nasaun membru sira atu ratifika Karta G7 Plus nian, hodi garante legalidade rasik, hasa'e mós vizibilidade iha ONU, liuhusi partisipa Asembleia Jerál Nasoins Unidas ne'ebé realiza kada tinan. Organizasaun intergovernamentál G7 Plus harii iha tinan 2010 husi inisiativa Timor-Leste nian. G7 Plus funda husi nasaun hitu, no daudaun ne'e nasaun membru hamutuk 20. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.